Magicien des lettres, orfèvre des rimes, tisserand des vers de vers comme d'autres tissent des rêves intimes. Fils de Baudelaire, de Chikaya ou Tamsi, héritier d'Apollinaire, de Jules Verne, de Sonny Laboutancy. Des silhouettes de Senghor, des vers foudroyants de Rimbaud, du souffle de Paul Verlaine, de la négritude de Césaire. Le patriarche de la poésie, c'est Homère, l'aveugle clairvoyant sous l'olivier aux rimes immortelles, bâtisseur de l'Iliade et de l'Odyssée. Homère eût eu ni encre, ni plume, ni parchemin, mais ses strophes de vers s'envolaient au gré des vents, en arabesque folle, récitées par les aèdes au feu des campements, où les soldats fatigués s'endormaient en rêvant. Quand les livres d'histoire mentent, c'est l'homme des lettres qui devient immonde. Puisque Baudelaire eut déjà écrit les fleurs du mal, vous fleurissez nos jours gris des éclats de perles rares. Parce que la poésie est l'oxygène de l'esprit quand l'air devient poison. Ô poète des ombres et lumières, funambule d'oxymore, stylo des bas-fonds où la poésie serpente les champs de vos plumes rivières, damnés du verbe qui écrivait Molière, vos mots vogues, volent, bribes de vos lèvres de papier, plongent profond, perçant les abysses, pour en extraire l'essence, l'éclat, l'épiphanie des mots complices. La poésie n'est pas un art de salon, c'est l'art âpre, âprement appris, et vous n'êtes pas des scribes dociles perdus dans les cavernes de Platon. Vos mots et quatrains ne peuvent pas devenir des bijoux pour des soirées mondingues. Vos plumes sont des pans, des pontifes d'univers qui tissent nos rêves avec des mots d'argile. Vos vers vibrants, vers, valsent, veillent et voyagent dans l'éther, réchauffent nos airs de détresse les plus sincères. Alchimiste, puisqu'écrire c'est aussi souffrir et saigner à chaque ligne, pensées aux cieux étoilés où Victor Hugo eût trouvé la foi, à la douleur de l'orca, aux larmes qu'il peignit de soi. Mais il y a des nuits où le poème devient poison, où le poète crache ses entrailles pour trouver la raison, où l'encre devient amertume, où un maudit même s'amuse pour ses caresses de brume. Mais il y a des matins où elle façonne des mots et des ailes pour tous ceux qui n'auraient jamais su toucher le ciel. D'Afrique, aux aubes orangées, au crépuscule d'Europe, c'est le murmure d'un parolier, une pierre de poème que le slam dresse. Lettre au poète, magicien des lettres, orfèvre des rimes, tisserand des vers de vers comme d'autres tissent des rêves intimes. Fils de Baudelaire, de Chikaya ou Tamsi, héritier d'Apollinaire, de Jules Verne, de Sonny Laboutancy, des silhouettes de Senghor, des vers foudroyants de Rimbaud, du souffle de Paul Verlaine, de la négritude de Césaire. Que la force des mots soit avec vous.